Dia melompat dari dermaga, tetapi kabel yang putus dari perahu di dekatnya menyebabkan listrik bocor ke dalam air. Listrik itu langsung menyambar tubuhnya dan membekukannya di tengah berenang, perlahan membunuhnya saat dia tenggelam ke laut. Jadi, kabel yang buruk di perahu menyebarkan arus listrik di dalam air seperti jaring tak terlihat, dan bahkan sengatan terkecil pun dapat melumpuhkan otot dan tubuh Anda, yang akan dengan cepat membuat Anda tenggelam. Jadi, meskipun terlihat aman, Anda tidak boleh berenang di dekat perahu yang sedang berlabuh.